Nız paylaşıñız, çünki kerçekten de vaqtımıznı pek meraqlı keçirecekmiz ve mıtlaq faal-faal iştirak etiñiz, çünki meraqlı olacaq. Şimdi bizlerni mına baha, atta bizim meslekdeşlerimiz baha, ATR telekanalı bugünki künde qıyın vaziyette, amma bilesizmi, biz o qadar fedakârlıqnen çalışamız, mına atta bizim rejissörlarımız şimdi olar da Qoşulğanlar, mına Bağçasaraydan bizim Aliye Velimiz bar, o kerçekten de pek güzel qızlardan biri ve o da bu programmanı bizlernen yapa ve baqa ve o da iştirak etecek. Demek, sayğılı bizim seyircilerimiz, teklif etem başlamağa. Yani birinci sual böyle olacaq, Qırım hanlığınıñ temelcisi, yani esasçısı bu Hacı Giray, men bilesem, bunı er kes bile, bilmesenler ögrensin, yani Qırım hanlığınıñ esasçısı bu Hacı Giray. Amma Hacı Giray nasıl şeerde ve nasıl memlekette doğdı? Kim birincilerden şimdi cevabını yazacaq? Demek, Hacı Giray bu Qırım hanlığınıñ temelcisi. Nasıl şeerde o ve nasıl memlekette o doğdı? Neçündir cevaplar Yoq da. Men tek selâmlarnı körem ve er kesge aleyküm selâm tekrar aytam ve endi qoşulğanlarğa, endi qoşulğanlarğa hatırlatam. Demek, bugün bizde viktorina. Biz sizlerge sualler seslendirecemiz, sizden ise cevaplar. Ve mına birinci cevap bar, İbraim Paraz bizge cevabını yazdı, Litva, Litvaniya, doğru. Litvaniya, amma nasıl şeerde, keliñiz şeerni tapayıq, nasıl şeerde, Litvaniyada, amma Litvaniyanıñ nasıl şeerinde Hacı Geray doğdı? Qana, biraz faal, faal, faal iştirak etiñiz, qoşulıñız. Er kes yaza Litva, amma doğru, Litvaniya, amma Litvaniyanıñ şeeri bar, nasıl şeerde Hacı Geray doğdı? Bu şeerden aslında bu pek tarihiy şeer ve bu şeerde bir çoq vatandaşlarımız, Litvaniya qırımtatarları bugünde bugün yaşaylar. Cevap yoq. Aysa, men sizge şimdi biraz ikâye eterim, añlatarım. Hacı Giray kerçekten de Litvaniyada doğdı ve Litvaniyada eskiden Troki degen şeer bar edi. Bugünki künde onıñ zemaneviy adı Trakaya. Trakaya ve anda bir çoq vatandaşlarımız, Litvaniya qırımtatarları yaşay. Ve Ekinci sual böyle olacaq, Men bilesem, bizim baqqanlar arasında canköylüler bar. Ve Canköy şeerini er kes bile. Ve Canköy şeeri nasıl mananı taşıy, kim birincilerden cevap berecek? Canköy şeerini manası, manası ne bildire? Atta mına Dobrucadan, a, Anife Kürseyitova bizge birinci sualge cevap berdi, maşallah Anife hanımğa. Anife hanımğa da teşekkürler bildiremiz, çünki Anife hanım öyle faal, faal, bizim halqımız içün bir çoq faaliyetler alıp bara. Ve Dobrucadan da vatandaşlarımız qoşuldı, bizge, siz, aleyküm selâm sizge aytamız ve hatırlatam nevbetteki sualini. Qırımda Canköy şeeri bar. Yani Canköy şeeriniñ adı ne mananı bildire? Yazıñız izaatlarda. Men maña, asıl da men sizge teşekkürler bildirem. Siz ep, ep, epiñiz bu programmanı seyir etesiñiz, baqasıñız, amma suallerge de cevaplarını tez-tez beriñiz. A, doğru, İslâm Pinka cevap berdi, Canköy demek canı, yañı köy, Canköy şeeri, onıñ tercimesi yañı köy ola, çünki şimal, çöl şivesinde canı demek yañı. Nevbetteki sual olacaq, o pek qolay bir suallerden biri, yani tek tilimizni biraz inkişaf etmek içün bu sözni men belesem siz qolaylıqnen taparsıñız. Kim biricilerden şimdi bu sualge cevap berecek, Küneş ne saça? Men baqam, bir çoq seyirciler qoşulalar efirimizge. Endi qoşulğanlarğa men tekrar şunı hatırlatam, yani bugün bizde viktorina, yani feraset. Ve men sizge farqlı suallerni seslendirem ve sizlerden ise meraqlı cevaplarnı bekleyim. Şunıñ içün izaatlarıñızda yazıñız. Demek, sualni hatırlatam, Küneş ne saça? Cevap da yoq. A, bar, Suleyman Umerov cevabını yazdı, Şevket Namatullayev da, Niyara Kürükçi ve er kes doğru, Amina Kadır yazdı, İbraim Para, Seytumer Seytumerov. Bu suallige o qadar çoq cevaplar, maşallah, doğru, küneş Nur saça, er kesge maşallah aytam ve Niyara Kürükçi, Şevket Namatullayev, İbraim Parast, Amina Kadır, Zera Mustafayeva ve Şevket Namatullayev. Mına Şevket bey yazdı şavle. Böyle, bu da, böyle söz de bizde bar, onı da bilmelisiñiz. Maşallah sizlerge ve nevbetteki sual. Şimdi er kes, men belesem, evde otura ve kün devamında qaveler içesiñiz. Bu halqımıznıñ eñ güzel adetlerinden biri bu qave içmek. Ya evelden Bahçisaray şeerinde ne qadar qavehanesi bar edi? Kim birincilerden olacaq, keliñiz, Cevaplarını yazıñız. Yani Bahçisaray şeerinde ne qadar qavehanesi bar edi? Yani qadimiy vaqıtlarda halqımız arasında bu adet pek öyle darqalğan edi, amma ne qadar qavehane bar edi, aceba? Bizim vatandaşlarımız devamlı qoşulalar, qoşulalar bizim programmamızğa. Çoq sağ oluñız, biz sizlerge teşekkürler bildiremiz ve qoşulğanlarğa tekrar hatırlayım, men sizge meraqlı suallerni seslendirem, siz ise cevaplarıñıznı yazıñız. Hatırlatam sualini, Bahçisaray şeerinde ne qadar qavehane bar edi evel-ezelden? Atta Türkiye şimdi qoşula, Türkiye, Romaniya, Qırım, Kiyev, ne qadar güzel, mına ne qadar güzel şekilde biz bugünki künümizni, vaqtımıznı keçiremiz ve Niyara Kürükçi yazdı 600, 600 degil, amma asıl da pek öyle bir güzel cevap 600. Bu vaziyet bitse, men bellesem, er bir şeerde 600 qavehaneler, ondan da çoq qavehaneler qurarıq, amma evel-ezelden bu yaqın, bu yaqın Bağçasaray şeerinde ne qadar qavehane bar edi. Suleyman Umerov yaza, 150, yoq, ondan az, ondan az. Siz bir çoq, o qadar miqdarlarnı yazasıñız. Ayşe Asanova yaza, 150, yoq. Biraz azca. Men bilem ki, Bağçasaray bu eñ sevimli şeerlerinden biri ve Bağçasaray şeerinde qave içmek bu öyle bir muhteşem duyğular epimizge bağışlay. Amma evel-ezelden ne qadar qavehane bar edi, hatırlatam, Yara Kürükçi yaza 600, Suleyman Umerov yaza 150, Ayşe Asanova 150, amma men sizge doğru cevapını seslendirerim, 62 qavehane Bahçisaray şeerinde bar edi. Mına, Zera Mustafayeva yazdı on beş, Lemara Mecitova, çoq edi, er ev, er evde bar edi. Doğru, o da güzel, er evde öz qavehanesi bar edi. Amma tarih boyunca 62 qavehane Bahçisaray şeerinde bar edi. Nevbetteki sualim böyle olacaq. 220 Beş yıl evel nasıl Avropa memleketinde qırımtatar tilini ögrendiler? Bilesizmi, bizim tilimizge o qadar emiyet ayırılğan ediler. Ve 200, 225 yıl evel nasıl Avropa memleketinde qırımtatar tilini ögrendiler? Tekrarlayım sualni ve endi qoşulğanlarğa men asıl da bu leyhanı qısqadan añlatacam, yani men sizge suallerni seslendirem, sizden ise cevaplarnı bekleyim. Yani, nevbetteki sual böyle, 225 yıl evel nasıl Avropa memleketinde qırımtatar tilini ögrendiler? Maşallah, elbette ki, Şevket Namatullayev doğru cevabını yazdı, Parij yazdı. Frenkistanda qırımtatar tilini ögrendiler. Baqıñız, bizim qırımtatar tiline o qadar emiyet, o qadar diqqat ayırğan ediler, bütün diplomatlar qırımtatar tilini ögrenmege ıntılğan ediler. Atta Eşref Şemi-zade yazğan edi öz şiirlerinde, diplomatlar bizim tilimizni ögrenmege ıntılğan. Amma yazıq ki, biz bugünki künde Tamır halq olaraq bu işni becermeyik. Hatırlatıñız şunı, atta Avropada, atta Frenkistanda, atta Parijde qırımtatar tilini ögrengen ediler. Şunıñ içün keliñiz tarihımıznı unutmayıq ve eñ esası kim olğanımıznı unutmayıq. Ve nevbetteki sualim olacaq. Bu asıl da pek qolay sual, men bilesem cevabını tez-tez taparsıñız. A, mına Niyara Kürükçi de doğru yazdı, Suleyman Umerov, Şevket Namatullayev, episi doğru yazdı, elbette, qırımtatar tilini Frenkistanda ögrengen ediler. Nevbetteki sualim olacaq. Bizim Vatanımız dünyanıñ eñ güzel, eñ dülber topraqlarından biridir. Yarımadamızda bir çoq güzel çeçekler bar, yani tarlarda öyle mavu, mor toste, mor tüste çöl çeçegi öse. Qoqusı da muhteşem, bilesizmi, Qırımnı hatırlata. Bu nasıl çöl çeçegi ve ana tilimizde onıñ adı nasıl? Hatırlata, Vatanımızda bir çoq çöl çeçekleri bar. Amma bu çöl çeçeginiñ öyle muhteşem qoqusı bar ve o mavı ve mor tüste ola. Bu nasıl çöl çeçegi? Kim birincilerden öz cevabını yazacaq? Keliñiz, baqayıq, seyir eteyik. Cevap da yoq. Siz epiñiz bilesiñiz bu çeçekni. Er kes bu çeçekni bile, çünki bu çeçek, bu çöl çeçegi, öyle çeçek degil, çöl çeçegi, amma pek nazik. Suleyman Umerov yaza, Qaranfil. Yoq, yoq, qaranfil degil. Atta bir çoq ressamlar onı köstereler, bu güzel, güzel mavı tüste tarlarını köstereler, çöllerini köstereler. Amina Kadır, Aliye Veli yaza Melevşe, İbraim Paras yaza Yuvşan, Emin Ötçi yaza Aqbardaq. Yoq, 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 yoq. Baqıñız, mavı ve mor tüste. Siz bilesiñiz, atta bazı insanlar, bilesizmi, bu çeçekni atta kitap içinde saqlaylar. Çünki Rusça bilem, Zera Mustafayeva yaza, tatarca bilmeyim. Atta rusça yazıñız, Zera hanım, rusça da yazıñız, men soñ ana tilimizde sizge tercimeni aytarım. Tercimesi o qadar meraqlı ki, qani bekleyim sizden bu cevapnı, bu çöl çeçegi, siz epiñiz onı bilesiñiz. Bilesizmi, o, o qadar dülber, mına Qırımda iyün, avgust ayına qadar Böyle, şimdi bu çeçek açılacaq, böyle çöller, tarlar bar. Aynı Qırımda bu güzellikni ayrıca is etmege mümkün. Aliye Veli yaza Vasilök, Suleyman Umerov yaza Lâle, Zera Mustafayeva yazdı Lavanda, lavanda çeçegi. Doğru, amma ana tilimizde Bu lavanda çeçegi olacaq qarabaş. Ne içündir qarabaş? Baqıñız, nasıl meraqlı. Demek, biz ögrenmek kerekmiz. Qarabaş ot olacaq. Yani lavanda qırımtatarca qarabaş ot olacaq. Amma cevaplarıñız ğayet meraqlı. Mına Seytumer Seytumerov da qoşuldı, yazdı, Köy totay. Köy totay. Pek meraqlı cevap, Seytumer bey, çoq sağ oluñız. Pek çoq sağ oluñız böyle böyle güzel cevabıñız içün. Amma lavanda qırımtatarca qarabaş ot olacaq. Nevbeteki sualim. Evelde suvnı qaynatmaq ya da içimlikni tökmek içün baqırdan ya da cezden yapılğan savut qullanğanlar. O savutnıñ qapaçığı ve dülber figuralı sapı bar. Baqırdan ya da cezden suvnı qaynatmaq içün nasıl savutnı qullandılar? Nasıl sizni cevaplarıñız da yoq. Men sizge hatırlatacağım bu sualni, yani evelden Suvnı qaynatmaq ya da içimlikni tökmek içün baqırdan ya da cezden yapılğan savut qullanğanlar. O savutnıñ qapaçığı ve dülber figuralı sapı bar. Baqırdan ya da cezden suvnı qaynatmaq içün nasıl savutnı qullandılar? Yazalar quman, Lever Çatalcı yazdı quman, gügüm. Yoq, daa bir çeşiti bar, daa bir çeşiti bar. Leylâ hanum, Leylâ Yaşlavskaya yaza gügüm, emin ötçü cezve. Yoq, daa bir çeşiti bar. Siz o çeşitni epiñiz bilesiñiz, amma hatırlatmaq kereksiñiz. Atta bir çoq qırımtatar evlerinde Bu savut bar, siz onı bilesiñiz ve pek dülber, mına, figuralı, onıñ sapı figuralı ve pek dülber öyle qapaçığı bar. Ğaliba, men de dedim öyle qolay-qolay sual, amma biraz qıyınca kele bu sual. Siz bilesiñiz, yani men hatırlatam sizge tekrar bu sualni, yani evelde Suvnı qaynatmaq ya da içimlikni tökmek içün baqırdan ya da cezden yapılğan savut qullanğanlar. O savutnıñ qapaçığı ve dülber figuralı sapı bar. Suleyman Umerov yaza, Çaynik. Pek meraqlı cevap, sağ oluñız, amma çaynik degil, gügüm de degil. İbraim Paras yazdı, İbrıq. İbrıq, doğru, İbraim bey. İbraim bey endi ekinci kere doğru cevaplarnı yaza. Maşallah İbraim beyge. Doğru, bu ibrıq. Er kesde ibrıq. Er kes bile ibrıqnı ve çoqsularda ibrıq ille bar. Nevbetteki sual pek qolay olacaq. Kim, endi kim birinci, bu, bu cevapnı kim birincilerden yazacaq? Yani, yani baqıñız, suvnı qaynatsañ ne olur? Ana tilimizde tek yazıñız. Suvnı qaynatsañ ne olur? Mına yañı-yañı iştirakçiler qoşulalar. Men hatırlatam, yani bugün bizde viktorina. Men sizge suallerni seslendirem, sizden ise cevaplarnı bekleyim. Şunıñ içün qoşuluñız, utanmañız, yazıñız, doğru olmasa da, amma yazıñız. Ve sualni hatırlatam, suvnı qaynatsañ Ne olur? Aliye Veli yaza, qaynağan suv. Güzel cevap, amma doğru degil. Suvnı qaynatsañ ne olur, anda bir şey çıqa, çıqa, öyle bilesizmi? Eger çoq onı qaynatsaq, o çoq, çoq, çoq çıqa. Ne ola bile? Seytumer Seytumerov yaza, ateş. Amma ateşin de, bilesizmi, çıqa anda, ateşnen de çıqa, ateş degil. Par yaza Aliye Veli ve bu doğru. Qırımtatar tilinde par buv olacaq. Hatırlatıñız, buv olacaq, atta qartlarımız bu sözni çoq bizde qullana ediler. Yani par ana tilimizde buv olacaq. Dilâra Rustemova yaza, buvlanır. Mına Güzel, buv Seytumer Seytumerov şimdi, mına şimdi yazdılar. Güzel cevaplarıñız, çoq sağ oluñız, mına doğru cevaplar da bar. Nevbetteki, İbraim Paraz da doğru yaza, buv, Zarema Gutu, buv, doğru, maşallah sizlerge, doğru, doğru cevaplar. Nevbetteki sualim böyle, Balıq tutmaq içün nasıl aletni qullanalar? Ana tilimizde bu aletniñ adı nasıl? Men bilesem, balıq tutqan tutqan insanlar, balıq tutmağa sevgen insanlar bar ve bu aletni episi qullana. Amma qırımtatar tilinde onı adı nasıl aceba? Mına, iştirakçilerimiz qoşulalar ve qoşulalar, men hatırlatam, men sizge suallerni seslendirem, siz izaatlarıñızda utanmañız, doğru bile olmasa, amma öz izaatlarıñıznı yazıñız. Doğru, doğru, doğru cevaplar, maşallah, yani er kes doğru yazdı. Yani qarmaq, qarmaq qırımtatar tilinde olacaq udoçka, Lâver Çatalcı, Leylâ Yaşlavskaya, Dilâra Rustemova, Suleyman Umerov, episi maşallah, Emin Uçi yazdı olta, belkim türk tilinde olta, amma qırımtatar tilinde qarmaq. Maşallah! Maşallah! Er kes doğru yazdı, yani qırımtatar tilinde udoçka qarmaq olacaq. Nevbetteki sual. Qırım hanlarından kim dört kere tahtqa çıqtı? Qırım hanlarından kim dört kere Tahtqa çıqtı. Şimdi öyle mot oldı, asıl da prezidentler, bazı prezidentler, biz olarnı bekleymiz, olarnıñ ketkenini, olar ketmeyler. Endi tahtqa, tahtta turalar, turalar, biz bekleymiz, bekleymiz, amma Selim Giray. O, öyle bir han oldı ki, o, kerçekten de pek öyle dindar, Moskvağa qarşı bir çoq areketler alıp bara edi ve men bellesem, bugünki künde onıñ yardımı bizge pek, pek onıñ küçü bizge pek faydalı olur edi. Yani o tahtta, tahtqa qaç kereler çıqtı, kim bile? Selim Giray han, men sizge endi cevabını özüm ayttım, Selim Giray han. Selim Giray han tahtqa dört kere çıqtı. Yani Selim Giray, Selim Giray ve Moskvağa qarşı bir çoq areketler alıp bara edi. Şimdi men sizge pek qolay sualni seslendirecem. Tilimizde qaç esas şive bar? Kim birincilerden bu sualge öz cevabını yazacaq? Tilimizde qaç esas şive bar? Ve şivelerni çeşitlerini lütfen yazıñız. Men, men tek körem, vatandaşlarımız qoşulalar ve devamlı qoşulalar. Yani bu sual pek qolay sual. Tilimizde qaç esas şive bar? Qana siziñ cevaplarıñız? Doğru, üç esas şive bar. Doğru, maşallah, Suleyman Umerov, üç, Dilâra Rustemova, üç, Niyara Kürükçi, dört, İbraim Paras, üç şive. Doğru, üç şive bar, çöl, orta ve yalıboy şivesi. Doğru, maşallah. Endi nevbetteki sualim olacaq. Bu alet çoqsu qırımtatarlarnıñ evlerinde bar. Atta bugün bar. Bu aletni, bilesizmi, bu aletni çibereklerge güzel şekilni yapmaq içün qullanalar. Şunıñ içün çiberekler dalğalı şekilde çıqa. Bu aletniñ adı, kim birincilerden cevap berecek? Aliye Veli doğru berdi cevapnı, maşallah. Aliye Veli de maşallah, Aliye Veli bugün ğaliba mında ğalebe qazanacaq, bir çoq suallerge doğru cevaplarnı yazdı. Çıqrıq olacaq, elbette ki, çıqrıq olacaq, doğru Aliye hanım, maşallah sizge. Ve nevbetteki sualim olacaq, o tarihnen bağlı olacaq. 22 yıl devamında Bahçisaray şeer başı vazifesinde, soñra Aluşta şeeriniñ de meri olğan erbap. Bu insannıñ adı ne? Yani 22 Yıl devamında Bahçisaray şeer başı vazifesinde, soñra Aluşta şeeriniñ de meri olğan edi. Bu insannıñ adı ne? Baqıñız, bu insan Bahçisarayda ve Aluşta şeerlerinde bir çoq islâatlar yaptı. Bu insan, o da pek öyle dindar insanlardan biri edi. Tasilimizge çoq isseler qoştı. Mına, tasavur etiñiz, Bağçasaray şeerinde 22 yıl mer olğan edi, soñra şeer, şeer başı olğan edi, soñra ise Aluşta şeeriniñ başı olğan edi. Ve atta biz Aluşta şeerini keçkende yalını tamir etti. O qadar çoq işler yaptı ki, bu insan bir çoq binalarnı qurmaq içün areketler yaptı. Qadınlar içün oquv yurtunı açtı. Bu insannıñ adı ne? Yoq, yoq, bu Gaspralı degil, çünki, mına Suleyman Umerov yaza, Gaspralı, yoq, Gaspralı, Gaspralı degil, amma Gaspralınıñ pek yaqın dostu olğan edi. Olar Gaspralınen pek yaqın dost ediler ve Gaspralı oña pek çoq yardım etken edi. Ve bu insan Zıncırlı medresede de oqudı, Zıncırlı medresede de tasil aldı. Gaspralı degil. Şimdi pek taciplenersiñiz. Men sizge biraz yardım eterim, o Litva tatarlarından edi. Amma bizim halqımız içün, bizim medeniyetimiz içün pek çoq faydalı işler yaptı. Kim bu insan, yani Bahçisaray şeeriniñ baş vazifesinde 22 yıl olğan edi, soñra Aluşta şeeriniñ de meri olğan edi. Yoq, Gaspralı yazalar, yoq, yoq, yoq. Ve Türkiyeden vatandaşlarımız qoşula, Zafer Ziyaoçu qoşuldı, çoq sağ oluñız. Qoşulğanlarğa hatırlatam, men sizge suallerni seslendirem, sizden ise cevaplarnı bekleymiz ve sualni hatırlatam, bu insan halqımız içün bir çoq faydalı işler yaptı, o, 22 yıl devamında Bahçisaray şeer başı vazifesinde, soñra Aluşta şeeriniñ de meri olğan edi, bu insannıñ adı Ne? Onı bilesiz, soy adı qırımtatar soy adlarına benzemey, iç benzemey. Akçurin. Yoq, Akçurin degil. Gülnara Bekirova o aqqında programmanı atta yapqan edi. Yoq, Akçurin degil. O litva qırımtatarlarından. Biri olğan edi. Atta bilesiz, internette onıñ bir çoq fotoları bar. Siz bilesiñiz bu insannı. Atta Aluştada onıñ evi saqlanıp qalğan. Onıñ torunları bugünki künde Qırımda yaşay. Siz bilesiz bu adını. O Bağçasaray şeerinde 22 yıl mer olğan edi, yani şeer başı olğan edi. Soñra Aluşta şeeriniñ de meri olğan edi ve onı, bilesiz, tarihiy vesiqalarda pek güzel hatırlaylar, atta, atta diger halq vekilleri o aqqında çoq Çoq öyle bir güzel-güzel izaatlar, onı islâatlarını daima maqtaylar. Kim bu insan? Akçurin, Sulkeviç, yoq, Sulkeviç de Litva tatarlarından olğan edi, Sulkeviç degil. Şevket Namatullayev doğru yazdı, doğru, Mustafa Murza Davidoviç. O Litva tatarlarından edi. Doğru, Şevket bey, çoq sağ oluñız. Mına, keliñiz, epimiz bileyik, yani Bağçasaray şeeriniñ başı Gaspralıdan ğayrı Mustafa mırza Davidoviç olğan edi ve Aluşta şeeriniñ meri Mustafa mırza Davidoviç olğan edi. Mına, ne qadar güzel bugün malümatlarnı beraberlikte ögrenemiz. Ve nevbetteki sualim böyle olacaq. Adaletli ükümdar olıp, aynı zamanda metsenat, şair ve onıñ muzıka eserleri atta bugünki künde saqlanğan. Bu hannıñ adını yazıñız. Kim bu? Adaletli ükümdar, aynı zamanda metsenat, şair, muzıka eserleriniñ müellifi. Bu hannıñ adını lütfen yazıñız. Kim bu? Siz de onı epiñiz bilesiñiz, epiñiz tanıysıñız. Onıñ eserlerini bugün de Türkiyede çoq çalalar. Onı Türkiyede pek meşur bestekâr olaraq bileler. Amma ondan da ğayrı o, kerçekten de pek adaletli ükümdar olğan edi. Adil Giray han, Cem Arslan yaza, Yoq, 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 Adil Giray han degil, siz onı bilesiñiz, bilesiz, onıñ şiirlerini de bilesiñiz, atta kitaplar bar. Cemil ağa Karikov onıñ eserlerini derc etmege tırışa, çala, Yırla sazım programmasında bu eserlerini Daima iştirak eteler. Bilesiz, bilesiñiz siz bu ükümdarnı, mına doğru yazdı Seytumer Seytumerov, doğru, Bora Ğazı Geray han ya da Ğazai. Doğru, maşşallah, Seytumer bey, doğru cevabını yazdıñız, yani Baqıñız, nasıl bizim hanlarımız ediler, em de ükümdarlar ediler, em de sanatçılar ediler. Tarihte o qadar güzel-güzel izlerini qaldırdılar. Doğru. Ve mına Dilâra Abibulla yazdı, Maşallah, Bora Ğazı Giray han. Doğru, Dilâra hanum, sizge ayrıca teşekkürlerni bildiremiz. Çünki men bilem, siz bu şairni em de oquysıñız. Dilâra hanım Abibulla Bora Ağazınıñ şiirlerini pek güzel oquy. Men sizge sırını açayım. Ve nevbetteki sualim olacaq, endi soñki sualler olayata. Soñki sualim böyle olacaq. Yani, kim Qurannı qırımtatar tiline tercime etti? Men bilesem, bu sualge cevap şimdi tez-tez tapılır. Kim Qırım tatar tiline Qurannı tercime etti? Cevaplar yoq, amma siz bilesiñiz bu insannı, pek yahşı bilesiñiz. Kim qırımtatar tiline Qurannı tercime etti? Ve asıl da bir çoq kitaplarnı tercime etti, bu bir çoq şiirlerni yazdı. Kim bu insan? Nasıl siz tüşünesiñiz? Doğru. Doğru, doğru, doğru. Leylâ Yaşlavskaya, Emine Halil doğru yazdılar. Maşallah sizge, Riza Fazıl, Riza Fazıl Qurannı qırımtatar tiline tercime etken edi. Doğru. Çobanzade yazalar. Yoq, Çobanzade tercime etmedi, Riza Fazıl tercime etken edi. Ve şimdi Terciman, yaza Suleyman Umerov. Suleyman Umerov, siziñ izaatlarıñız içün sizge çoq güzel izaatlarıñız, çoq sağ oluñız, çoq teşekkürler sizge. Ve endi soñki sualim olacaq. Bu soñki sualim, Lilâ hanım yaza, men bilmey edim, cevap añlamadan. Aha. Nevbetteki sualim olacaq, bu soñki sualim olacaq ve bu sual kerçekten de pek aktual. Men bu ibareni pek sevem, Tatar, sen işke tatar kibi baq, merkezden iş bekleme, merkezni artıq kendinde yaşat. Kim bu sözlerni müellifi? Asılda pek güzel Pek güzel ibare, Tatar sen işke tatar kibi baq, merkezden iş bekleme, merkezni artıq kendinde yaşat. Kim bu sözlerniñ müellifi? Yoq, daa cevaplar yoq. Nu, bir Zakir Kutnerzet, bu evelki Evelki Zore oca yazdı, evelki sualge, yani kim Quranı tercime etti, elbette, doğru. Demek, nevbetteki sual, bu öyle bir meşur bir ibare ve bugünki künde pek aktual, pek kerekli bir ibare, amma bu ibareniñ müellifi kim? Tatar. Sen işke tatar kibi baq, merkezden iş bekleme, merkezni artıq kendinde yaşat, kim bu sözlerniñ müellifi? Rustem Umerov yazdı, Noman Çelebicihan, ebet, Noman Çelebicihan doğru. Kerçekten de bu sözler bugünki künde de pek aktual. Bu sözlerniñ müellifi Noman Çelebicihan. Şunıñ içün keliñiz, merkezden iş beklemeyik, merkezni artıq kendinde yaşatayıq, özümiz inkişaf eteyik, özümiz ilerleyik ve Tarihımıznı, tilimizni ögrenmege ıntılayıq ve unutmayıq kim olğanımıznı. Çünki, baqıñız, bugün seslendirgen sualler arasında biz şunı ögrendik ki, atta Frenkistanda bizim tilimizni ögrendiler. Bu kerçekten de o qadar bir, o qadar müim, atta Frenkistanda bizim tilimizge o qadar emiyet ayırılğan ediler. Şunıñ içün keliñiz, kim olğanımıznı unutmayıq ve ilerleyik ve bu künlerni faydalı keçireyik. Ve bugün men sizlernen sağlıqlaşam ve şimdi seslendireyim soñki Cevaplarını Rustem Umerov yazdı Çelebicihan, İbraim Parast yazdı Noman Çelebicihan, Emine Halil yazdı Çelebicihan, doğru, doğru. Ve soñunda men tekrarlayım ve tekrarlap bu alıntını sizge tekrar oqumaq isteyim, Tatar sen işke tatar kibi baq, merkezden iş bekleme, merkezni artıq kendinde yaşat. Yani bu sözlerniñ müellifi Noman Çelebicihan. Bunı unutmayıq, daima ilerleyik ve bugünki künde men sizlernen sağlıqlaşam, kelecek afta. afta, inşallah, biz tekrar körüşerik ve böyle şekilde vaqtımıznı keçirerik. Ve siz messencerge bile meraqlı suallerni mağa yollay bilesiñiz ve men soñ bu suallerni böyle viktorina şekilde seslendirecem. Keliñiz, bu künlerni faydalı keçireyik ve daima beraberlikte olayıq. Çoq sağ oluñız, er kesge maşallah, körüşmek üzre.